Bonjour tous les amis de la presse. Bonjour bann internautes d'ici et d'ailleurs, et un grand bonjour à tout Mauricien ki devan zot lekran. Et bann ami de la presse écrite aussi également. Sa konferans de pres la, c'est notre dernière pour l'espace citoyen de 2022. Et nou pou abord, bien sûr, bann tem de laktialite. Ena de tem ki interes tou bann Morisien. C'est le cas Bruno Laurette et c'était le cas aussi de Nishal Joyram, c'est-à-dire soit deux jeunes en politique qui incarnent la relève. E nou pou osi tous enn mo lor konpansasion salarial e nou pou kontigne avek bann lezot aktialite ki finn ena, dont le récent konferans de pres avan celui-ci de Monsieur Alan Ganoo, ki pe fer so bilan transpor, anfin, bilan lor bilan gouvernmantal, hein, bilan detap, bizin dir plito. Donk, nou koumanse par Bruno Laurette, ki nou swiv sa avek boukou datansion, e nou note ki, kouma tou dimoun, ena bann fe objektif dan sa kes la, kot nou pa'nn trouv okenn ADN dan bann eleman ki kapav inplik Monsieur Bruno Laurette dan enn trafik ladrog. Nou osi note ki finn ena de sa par mem, de so bann om de lwa, de report le deba pou so liberasion, savedir so kes kosion. E nou osi note paralelman ke Monsieur Atok inn libere avan lane Nwel. Nou enn tipe desi ki, malerezman, me se desizion, zot desizion. Kelke par, Bruno Laurette, se osi enn politisien ki ti pe inkarn larelev, e nou enn tipe desi ki li pa parmi nou pou fer so bilan detap e prezant so bann objektif pou 2023. E nou osi, nou koz lor deziem personn, setadir Nishal Joyram, ki inkarn lanouvote, larelev, et cetera, o nivo politik. Nou osi desi ki so konba pa'nn al o bout e ki li pa'nn gagn rezilta ki li ti bizin gagne. Nou swet li bonn sans. Nou kone dan le zour ki vinn, li pe lans enn mouvman, nou pa kone, me nou ena linpresion ki se enn mouvman ki pou al de lavan avek enn proze de sosiete, et cetera. Me les nou koz lor seki vreman deryer tou sa, parski nou bizin kontign travay la, lavi tourn, donk nou pou koz lor problem karbiran. Mo pou zis les kamarad Solik koumans lor la, ki bann propozision ki bizin vinn de lavan, enn fwa ki, kan bannla pou zwenn an 2023, pou nou kapav amenn enn solision dan enn sitiasion ki ase kaotik, problem karbiran dan Moris. Solik, silvouple. Wi. Ti kapav bouz la? Non? Hein? Non. Voilà. Rapros mikro, enn ti segonn, silvouple. Mersi. Ok, la. Bonzour tou bann sitwayin ki pe ekout nou. E mo pou koz enn tipe lor sa bann problem karbiran la. E malgre ki boukou bann personn, bann politisien, bann parlmanter, ex-parlmanter, zot finn abord sa size la. Me mo ti anvi re-abord sa size la parski nou finn fer bann resers, nou trouv bann nouvo eleman ki gouvernman ti kapav aporte, lotorite ti kapav aporte pou kapav soulaz bann dimoun ki servi karbiran, ki aste karbiran toulezour. Bon, nou bien kone ki Misie Nishal Joyram inn fer lagrev. Me kan Misie Joyram inn fer lagrev, li, li pe dir ou, li ti dir ou ki bes karbiran par 20 roupi par lit. E osi, li ti met enn sif pou diesel. Me selman pa bliye, Si nou adopte sa mezir la, mwa, mo dir ki sa mezir la pa bon, si nou adopte sa mezir la, ki pou arive? Tou dimoun pou profite. Alor, si enn dimoun ki gagn enn lapey de 150 000 roupi, 100 000 roupi, oubien enn dimoun ki gagn larzan 200 roupi, tou pou profite. E setadir, nou, nou pe dir ki ti bizin aport bann mezir kot vreman li kapav soulaz bann dimoun ki oba lesel. Alor, ki nou pe propoze, nou, Espas Sitwayen pe propoze ki gouvernman ti bizin tir sa TVA la, TVA, setadir li pre apepre 9 a 10 roupi, sa tou dimoun pou profite. Setadir, dimoun ki gagn 50 000, dimoun ki gagn 30 000 e dimoun ki gagn 500 000 ziska 1 milion, tou pou profite. Pena problem, TVA, sa TVA sa. Deziem, nou pe dir, deziem mezir, gouvernman ti kapav vinn avek enn mezir, avek enn skim, kot li soulaz bann oba lesel, setadir bann dimoun ki pe gagn ziska anba 50 000 roupi, setadir dimoun ki gagn 50 000, 40 000, 35 000, 30 000, 20 000, 10 000. Kapav soulaze, li kapav donn zot enn sek karbiran, kouma nou ti dir, enn sek karbiran. Li depan dapre lapey. Si enn dimoun pe gagn 15 000 roupi, li gagn enn sek karbiran inpe pli onorab. Si enn dimoun gagn 20 000, 25 000, 30 000, li diminie, li ale. Setadir, pli ou gagn ou lapey ogmante, pli ou sek karbiran li diminie, ziska 50 000 roupi. Kifer nou pran 50 000 roupi? Parski ladernie fwa, nou finn trouv enn lartik, hein, nou finn trouv enn lartik dan Weekend, kot li dir, enn dimoun, pou li kapav zwenn de bout, li bizin gagn omwin 35 000 roupi. Ok? Alor, sa nou pran li enn sif de, enn barem de 50 000 roupi. Oubien, gouvernman, li kapav dous bann dimoun, bann sitwayin. Li bizin adopte enn sistem kot li kapav dous bann dimoun ki oba lesel. Enn lot mezir ti kapav aporte, ki personn pa'nn koze. Enn dimoun oba lesel, setadir anba 50 000 roupi, li ti kapav gagn premie 20 galon lesans gratwit dan enn filling. Alor, gouvernman, li fer enn skim. Premie 20 galon, dimoun la, li gagn gratwit. Kan dimoun la finn gagn so 20 galon gratwit dan enn mwa, si li pe servi plis ki 20 galon, la li peye. La, sa dimoun la, li peye. Apre 20 galon, li peye. Kouma pou fer sa, sa gouvernman li bizin vinn avek enn skim. Aster, nou pa bliye ki nou ena kat konpagni ki dan MOST. Ki sa vedir MOST? MOST vedir Mer Rouge Oil Storage Terminal Company Limited. Ena kat konpagni ki shareholders, gouvernman ena 23 poursan, e 77 poursan, li, kat konpagni, li ena 77 poursan. Ena Vivo Energy Mauritius Limited, ena Engen Petroleum Mauritius Limited, Total Mauritius Limited e Indian Oil Mauritius Limited. Nou trouve ki sa kat konpagni la, zot pe fer bann profi fenomenal. Setadir, zot pe fer bann gran profi, me kifer sa kat konpagni la osi pa kapav bes zot profit margin? Ler zot bes zot profit margin, zot kapav pas sa lor konsomater. Parski pa bliye, mo kamarad Sao finn dir mwa, li ti fer enn resers ki ena enn Total dan Lafrans, kot li finn fer bann profi fenomenal, li finn bes so profit margin, e kan li bes sa, li pas sa lor konsomater. Setadir, nou pe dir, problem karbiran, se pa nek problem gouvernman. Li bizin vinn enn solision private, public private. Bizin enn public private partnership. Setadir, kan gouvernman li partisipe, li kapav dous enn ti bann dimoun oba lesel, e private la, sa kat konpagni la, si mo pe dir, sirtou Total, zot bes zot profit margin e li pas sa lor konsomater. Setadir, li fer enn prive e gouvernman met lame dan lame pou soulaz le konsomater. Aster mo koz enn tigit lor STC. STC. Nou trouve STC finn kree an 1982. E depi finn kree an 1982, li finn gagn boukou sekous, STC. Laplipar ditan, li fer bann lapert, finn gagn bann problem, malzerans, finn ena. E tousala, se le konsomater ki al pey sa. Kouma konsomater ki pey sa? Li pey sa kan zot pas sa lor bann pri karbiran, diri, lafarinn. Be la, nou finn dekouver ki STC dan Lenn finn disoud. Me kifer nou pa swiv sa prinsip la? Si nou disoud STC, nou dir gouvernman, li ki pran sa pou inport sa bann zafer la. Parski lesans, karbiran, diri, lafarinn, li bann lartik esansiel, par exanp delo. Kifer gouvernman, li pa pran sa, minister mem, li inport sa bann zafer la. E la, li pou ena enn pli bonn zerans, e nou bizin disoud STC. Ase, mo kamarad, Wi, donk, bien sir ki nou tou note depi plizier gouvernman, depi 1982, STC, li pa mars tre bien e se enn zafer ki bizin remet lor tapi, e bizin, mo panse ki nou bizin inspir nou de Lenn ki disoud so STC e ki pe pas sa bann provizion, bann komann piblik la par enn departman gouvernmantal. Me an atandan, nou permet nou donn enn sizestion isi Espas Sitwayin lor sa striktir ki gouvernman limem li sirkile 2022, kouma li fer so bann kalkil. Donk, si nou get bien lor la, li koumanse avek enn indis ki li servi, ki apel Reference Price Platts. Li dedwir bann fret, li dedwir exchange rate e li dedwir excise duty. Ziska la, mwa, mo pa pou al dan enn sistem popilis kot mo pou al dir, diminie sa, diminie sa. Non. Nou, sa se bon. Contribution to Road Development Authority, mo panse ki petet ena enn marz de manev. Contribution to Rodrigues Transportation and Storage, mo panse bizin pa touse, sa li sakre. Contribution to the Build Mauritius Fund, mo panse la si ena enn posibilite petet de revwar sa dan le long term. Contribution to storage facilities, sa, ok. Contribution to subsidy, diri, lafarinn, et cetera. Se sakre, li pa inportan ki sanz kwa ke se swa ladan. Se ladsi ki mo an kontradiksion e an diversion avek Misie Joyram ki dir bann zafer ase extravagan lor la. Aster, nou vinn lor STC Operational Expenses. E la, mo panse, wi. Ou pa kapav, kan ou dan enn sitiasion kriz, ou ena enn lorganism ki apel STC, mo pa'nn trouv enn program kot nou dir koup bann operational expenses. Li pa pou fer enn diferans extraordiner, me ti, ti, ti pa, nou ariv kikpar. Bann azisteman, mo dakor, fund from price stabilization account. Ok, rounding of figures, mo pa pou al lor la. Aster kan nou ariv a se staz la, nou al transfer price to oil companies. Aster, dan sa kat konpagni la, Vivo Energy, Indian Oil, Total e Engen. Korek? Ki aste. Donk la, nou ena enn premie zafer, wholesale margin. La, mo panse ki, kouma kamarad inn dir, nou bizin tom dan enn sistem private public partnership, kot toulede travay ansam pou ki nou kapav, sakenn de so kote, amenn enn ti rediksion. Sa, li Total fer li dan La Réunion, Total fer li an Frans. Mo pa trouve ki fer Total Frans pe kapav fer serten kiksoz dan lezot pei e dan Moris, gouvernman pa'nn, ou bann lezot dimoun pa pe sizer li. E mwa, mo dir direkteman, Total, pourquoi ne pas faire la même chose que vous faites en France ? Apre, nou ena VAT 15 %. Mo panse la osi, wi, 15 %, li fer 20 roupi kanmem. Me nou, nou pa popilis, nou. Nou pa Misie Ramgoolam pe dir ou koumsa, nou pou donn ou biye avion gratis pou al La Réunion. Non, non, non. Nou, nou bann politisien responsab, nou enn lopozision responsab, nou pe dir VAT 15 %, wi, anlev li pandan 3 mwa, apre 3 mwa, fer enn review, e osi gete si bizin, kot bizin, si bizin target li, si bizin limit li a sertenn kategori de lapopilasion, et cetera, et cetera. Donk, nou pe osi dir ki gouvernman, nou tou kone, Misie Lestrac inn dir, le carburant, c'est un vache au lait. Mo dir sinpleman, Misie Lestrac, ou'nn al inpe vit dan latradiksion, se pa enn vache au lait, le carburant. Nou apel sa enn cash cow. Me dan tou cash cow, ou bizin prepar enn lot cash cow. Parski kan sa cash cow la, ou'nn fini milk li, kot ou pou al dimande? Donk, nou pa kapav enn gouvernman, nou pa kapav enn lorganizasion ki dir ki exis lor reaksion. Nou bizin koumans prepare ki bann lezot form nou kapav takse pou ki nou pa bizin vinn toultan lor lesans, lor lesans, lor lesans. Dayer, bann dimoun pe koumans pran zot dispozision, kouma ti'nn deza arive, ena pe tir lesans, pe met gaz, et cetera, et cetera. E nou pe osi dir ki nou pe atann avek boukou dinpasians ki gouvernman se revey inpe dan parlman, pa perdi letan parlman ki presie, vinn avek sa bann lalwa la, vinn avek sa bann regilasion pou ki loto elektrik, et cetera, vinn pli vit dan Moris. Mo fer zot kone ki enn loto elektrik fabrike an Sinn, li kout mem pa 200 a 100 000 roupi. Donk, reflesison, ok? Donk, nou bizin get tousala. Nou osi bizin gete lapre. Parski problem lesans, se enn problem karbonn, se enn problem ekolozik. Ena tro boukou loto dan Moris, nou bizin gete ki nou pou fer, eski nou pou kree enn simitier loto, enn kas loto, boukou loto pe reste dormi, ena, eski nou bizin regile sa marse loto la, par rapor a bann inportater, Ricon, et cetera. Ena tro boukou, ena tro boukou loto pe dormi, loto nef pe dormi. Ena pli boukou loto Mercedes pe dormi dan sa bann baz, swadizan bann revander loto, ki loto lor lari defwa. Donk, ena bann loto pe dormi, pe pouri, ena bann loto a vann, me mo pe demann mwa, eski ena enn demand pou sa? Donk, tousala, nou bizin get tousala de pre. E seki ramenn nou a le topik di zour, se enn de bann topik ki nou pou apezantir enn tipe, mwa e Main Solix se matin. Nou revinn lor la konferans de pres de misie Alan Ganoo, minis di transpor, ki a fer enn bilan de son minister, e nou kapav dir, se enn bilan detap di gouvernman. E se pou sa, ena sa la isi, hein, 2023, le grand changement. La, gouvernman, li dan leta de promes. Mo'nn ekout misie Alan Ganoo se matin, mo pou kree an 2023 enn hotline. Bizin 30, 40 zour pou fer enn hotline. Bon, se pa grav. Nou konsilian lor la. Se enn bonn soz ki bizin fer enn hotline pou deal enn problem ki deal depi dezane e dezane, bis pa aler, bis pa arete lor bus stop, et cetera, et cetera. Mo mem sa wikenn la, mo ti al fer mo travay avoka dan Baie du Cap, mo'nn pran bis, mo'nn arive, mo dir, "Oh, se lafoli, se lafoli." E bann dimoun pa kontan. Donk sa, li bon. Li'nn dir osi ki li pe met enn scheme an plas pou ed bann individiel, pou ed bann konpagni, pou ki renouvle laflot bann bis. Bon, sa se enn bonn soz, parski sa fer tro lontan, ena bann saret, sirtou CNT, roule lor larout morisien. Se matin mem, si ou al enn ti bout Grande Rivière, ena bann bis tini Ti Rivière, sorti Albion, sorti laba, ou dimann mwa, dan, oh, kot sorti tousala? Donk, bien bon, misie Alan Ganoo, nou not sa bann zafer ki ou'nn dir la, sa bann scheme la, nou osi note ki ou'nn dir dan sa konferans de pres la, pou ena enn trwaziem faz Metro Express de Rose-Hill a Réduit, pou ena bann tes. Se enn bonn soz. Nou osi note ki ou'nn pran bann inisiativ a Réduit pou introdwir enn cycle track. Mo panse bizin, nou ena enn evantay intermodal, ou'nn dir, bravo, ou'nn konpran model la, misie. Apre ki nou, nou'nn dir sa plizier fwa isi, lintermodalite, setadir ou sorti dan taxi, ou rant dan bis, ou rant dan metro, et cetera. Bonn soz, il faut aller de l'avant avek sa. Me il faut osi aprann de soz ki, bann erer ki'nn fer dan Virgin Terminal, fode pa fer li de lavan a Réduit, et cetera. Bizin koumans aprann vit, met tou la. Nou osi note ki dan sa, le ka de sa are a sant komersial Phoenix, enn public-private partnership de 50 milion, Mahen Sonic, kot zot partisipe pou ki sa stasion la existe ant SNCA e gouvernman. E nou espere, e nou swete ki sa bonn pratik la, li met an plas dan la katriem faz, setadir Redwi, Saint-Pierre, bravo, me Saint-Pierre Côte d'Or, mo dimann mwa Côte d'Or, eski metro pe al avan devlopman ou devlopman pou vinn apre metro? Nou pa tro kone ki pou arive dan Côte d'Or, ki program pou ena laba, eski pou ena enn leisure park, eski pou ena enn deziem stad ipik, et cetera. Ki program pou ena o nivo promosion, o nivo imobilie, et cetera. Si metro pe al laba e ena sa devlopman la, eben, ke ena enn public-private partnership. Ok? Donk, apre, mo panse pou ena osi Curepipe, La Vigie, et cetera. Nou pa tro kone ziska kot tousala pou ale. Me nou note ki, par rapor o sif de Misie Alan Ganoo, 480 000 dimoun roul par bis, 40 000 dimoun roul par metro, 515 000 roupi, sa se mo sif, dimoun propriyeter loto. Mo panse ki problem transpor merit enn gran sanzman 2023. Parski sa fer tro lontan ki nou atann enn transpor dign, a ler, savedir, se kwa transpor? Enn servis piblik. Nou kone kouma li ete dan nou pei, avek enn tigit individiel, enn tigit konpagni, enn tigit Leta, enn tigit tousala. Me mo panse ki depi tro lontan, lizaze morisien, kan nou pe dir lizaze morisien, ke se swa an bis, ke se swa loto, dan bann anbouteyaz, bann konzestion ki pa'nn sanze, 40 000 dimoun dan metro, bon, napa de kwa sote o plafon. E donk, nou, nou pe dir ki sa 40 000 roupi, 40 000 dimoun dan metro la, se enn dimann adisionel. Savedir ki nou'nn fer? Nou'nn kre metro, me nou pa'nn sanz seki zot ti pe promet nou. Le gran Misie Nando Bodha, koze, mama. Koze sa, li sef pou koze, Misie Bodha. Bon, ki ti dir alepok pou transpor, pou diminie lanbouteyaz, pou diminie sa, pou diminie konzestion, rien inn sanze. Mwa, mo enn izaze bis, bis ki mo pran depi Port-Louis, kan mo pou rant mo lakaz taler, mo pou al kot mwa Coromandel, mo inn fer li depi mo ena laz 12 an. Savedir, laz 12 an, mwa, mo ti lekol RCA lamem, kot Saint Mars. Pa'nn sanze enn bout, enn santimet pa'nn sanze. Se mem konzestion, se mem kantite lertan mo bizin pini, et cetera, et cetera. Donk, Metro Express inn kre enn nouvo demann. Ki savedir si Metro Express inn kre enn nouvo demann? Savedir nou pa meet the demand. Supply don't meet the demand. E se pou sa ki nou ena bann dimoun, defwa, mo vreman sagrin, dan bann laliny, kot bann madam sorti Palma pe al travay Flic en Flac, kot lazenes morisienn pe sorti Baie du Cap pe al travay Quatre Bornes, pe al travay Flic en Flac. Mo pe donn zis sa lexanp la, parski mo kone ki kan mo koze, mo mem, mo ale, mo al gete kom enn sitwayin. Bannla vinn pe vwayaz kouma sardinn. Pena lare dibis, pena nanye. E les mo vinn lor enn zafer. Mo salie Misie Alan Ganoo ki vinn met enn lagar dan Baie du Cap. Vreman, mo salie li pou sa. Parski ti enn dezas laba, inkrwayab. Enn zoli lagar, bien, kom il fo. E li pe dir nou, li pou amenn GPS. Mo espere GPS la, se pa zis pou schedule bez lamone dimoun, me ki GPS la osi servi pou enn meyer servis di transpor pou Morisien, ki Morisien pa atann 2 zertan pou li gagn enn bis pou li al travay, li bizin lev 4 er dimatin, parski bis la, li vinn dapre, fode li ranpli kouma sardinn pou li bouze de enn bis stop a enn lot bis stop. Ena operasion eskargo, tousala. Nou kone tou sa bann zistwar la pou ramas kas. Tousala, li'nn dir li met so bann hotline, li met enn disciplinary committee la, nou espere ki disciplinary committee la, li pou fonksione e sa va et le gran sanzman ki nou pe demande isi o nivo di transpor la, nou koumanse. Sa lafis la, li pa par azar sa, nou mete la, Misie Ganoo, korek? Bon, Misie Ganoo, se gouvernman, hein, nou pe dir. Parski sa, problem transpor la, mo pou tre, tre dir lor la, parski sa, se isi, Espas Sitwayin, nou kre lor sa triptik la. Servis piblik, bon transpor, bon lasante, bon ledikasion. Donk, les nou res ankor enn fwa lor la. Donk, mo'nn koz lagar Baie du Cap. E mo'nn pran bis. Par mo profesion, mo bizin zwenn mo bann klian inpe partou dan Moris. Donk, mo pran mo bis, mo'nn al zwenn enn klian laba, Pointe-aux-Piments. Mo dir ou rantre laba sa Pointe-aux-Piments la, sa lagar Pointe-aux-Piments la. Pena koltar, ena trou, ena monte desann, later partou. Ou, letan bis la fer sa demi tour la, la, ou dir kitfwa si bis la devire ou mor la mem la. Me, ki pe arive, Misie Gallo? Mo espere ki lagar la, li pa, se pa kliantelis, savedir parski ou dan nimero 14 depite, e dan nimero soz, enn lot depite, et cetera. Nou pena, nou espere ki ou met de lavan tre vit enn bon lagar dan Pointe-aux-Piments. Donk, nou pou al bizin termine malerezman lor sa size la, me avan nou termine, lor enn bonn not, nou pran not ki Misie Gayan Ganoo inn koz lor Taxi Welfare Fund, enn zafer ki Misie Mahen Solik e mwa mem, kan nou ti lans Espas Sitwayen an oktob, se enn nou bann seval de batay ki nou ti dir bizin les laliberte de swa. E nou note, je cite Misie Ganoo ki'nn dir ladan, ki bann dimoun ki manm, e li dir 3323 manm ziska mintnan, e li pa'nn dir seki li ti abitie dir, si ou pa dan sa fer fund la, eben, ou pou gagn tel aksion, tel aksion, tel aksion. Donk, li deza pe koumans sede, e se enn premie viktwar isi de Lespas Sitwayen, e nou pou kontigne al de lavan. E donk, avan ki mo al de lavan, mo pou les Mahen Solik koz lor seki mo'nn koze, oka ki mo'nn rat enn zafer ou ena bann pwin adisionel ki bizin mete, e apre nou pou round up avek les vœux de fin d'année. Bon. Mo osi fer enn ti letour lor konferans de pres de Misie Ganoo, li finn dir ki li pe met enn hotline, ok, sa nou kontan. Me li dir li pe donn enn scheme 70 milion roupi pou bann operater bis individiel e prive pou renouvle zot flot. Me mo panse dan 70 milion, li tro digit, parski 70 milion, konbien bis kapav renouvle? Konbien dimoun kapav renouvle zot bis? Parski enn bis, mo krwar li la 3 milion. Alor, ladan, 20 milion inn fini donn bann benefisier, setadir 50 milion finn reste. Me mwa, mo dir, mwa, mo ti pou dir, Misie Minis Ganoo, si ou anvi renouvle flot bann bis, ou bizin ogmant sa scheme la, bizin fer li vinn enn sif pli gro, parski li pa pou ase sa sif la. Sa mo premie pwin. Mo premie pwin lor sa konferans de pres la. E deziem, ki nou pe trouve ki Taxi Operators Welfare Fund, ki li, kot li ti mandatory pou tou bann sofer taxi rant enn manm, selman 3323 finn rantre. E paret ki pena enn obligasion mintnan. E dapre enn survey, ena enn 7000 a 7500 bann taxi operators. Alor, nou finn deza koz sa fund la, e dan lakonferans de pres la, Misie Ganoo, li dir ki kouma li pou zer sa fund la. Li dir ou ki bann sofer taxi pou kapav aste bann larou a enn meyer pri. Me nou ti anvi kone kisannla pe gagn kontra pou amenn bann larou, bann ki supplier pe gagne pou sa supplier la, li kapav vann larou, li vann larou avek bann sofer avek enn pri bien bon marse, meyer pri. Apre, li dir ou ki bannla pou gagn bann loan bon marse. Li dir donn inpe pli detay, ki loan sa, ki montan, e kisannla pou gagne, ki kriter pou gagn sa. E li dir osi, sa fund la, li pou servi pou donn bann educational scheme, setadir li pou donn loan pou pey bann fees. Me nou bizin gete ki montan loan li pe done pou sa educational scheme la. Li dir osi free medical scheme pou gagne apre hardship fund. Me nou ti a kontan ki Misie Ganoo, li pli detay li, sa bann fund la, kouma pou zere, e kouma pou donn sa, e lor ki bann kriter pou donn sa. Aster, enn zafer ki Misie Ganoo finn rate, pa bliye, dan sa Welfare Fund Act la, Taxi Operators Welfare Fund Act, ena enn board ki pou zer sa. E dan board la, nou pe trouve apepre, e pou ena enn chairman, apre bann reprezantan, tousala, e ziska ler pou ena apepre enn 12 a 13 dimoun ki pou travay pou fonksionn sa board la. Nou ti anvi kone, Misie Ganoo, dir par lane, konbien pe koute, konbien pou koute pou zer sa board la. Chairman la, ki so lapey li pou gagne, ki bann fasilite pou gagne, eski li pou gagn sofer, li pou gagn loto, duty, tou sa, li bizin vinn dir konbien li pe koute. Parski si ena 3323 manm, be, li pa pou fer bel kontribision. E konbien kas pou koute pou zer sa board la, e konbien kas pou reste pou kapav donn sa pou welfare sa bann taxi owners la. Alor, seki mo ti ena pou dir lor konferans de pres Misie Ganoo. E enn zafer mo ti anvi azoute. Zis, permet mwa, for the sake of completeness, lor konferans Misie Ganoo, bon, nou bizin revinn lor enn zafer ki li'nn dir. Li'nn dir ki bann sofer taxi pou gagn 30 000 roupi grant pou fineray, et cetera. Nou kone ki lapopilasion sofer taxi, se enn popilasion tre vieillissante, e mo demann li ki li pran sa bann konsiderasion la on board e ki mo panse 30 000 roupi, li enn tipe tro limite. Me osi, li'nn dir ki pou ena enn educational scheme, loan, kot pou donn prete, enn pre pou ki pey loan pou lexame. Mo trouv sa enn tigit osi la tro rikiki. Mo ti a kontan ki li fer kouma dan Fishermen Welfare Fund, kot ena bann vre educational loan pou ed bann fami, pou ki zot kapav kontigne avek zot letid. E avan ki mo fer enn gran oubli e mo prezant mo eskiz, mo promet mo bann kamarad Rodrige ki mo pou tous enn mo ki pri, ena boukou problem a Rodrig an se moman, kot ena bann problem distribision, et cetera, nouritir e tou par rapor a karbiran. E mo pe demann gouvernman get Rodrig. Rodrig, se pa lamem konfigirasion ki Moris. Bann dimoun pa mem mazorite, pena boukou dimoun gagn travelling allowance, roul loto gaz, et cetera. Li ase klasik kot dimoun depann de lesans primerman, pena boukou loto elektrik non pli. Donk, Misie le Premie Minis, mo demann ou avek de fer kelke soz pou Rodrig avan lefet. Zot merit sa. Bon, vwala, sa se mo ti anons kado Nwel, Per Nwel pou 2022. La, nou pou prezant nou bann ve a, ouais, enn soz. Apre, nou, petet osi par rapor a misie, seki Misie Ganoo inn dir osi par rapor a bann, sa 70 milion, 20 milion inn fini gagn loan pou bis. Mo ti a kontan ki Misie Ganoo vinn enn tipe pli presi kan fer enn konferans de pres, donn detay ou table bann informasion la pou bann zournalis kapav pibliye li. Parski la, li pa'nn dir nou ki dimoun, konpagni benefisie sa bann loan la e ki laliny. Ok? Parski dan Moris, hein, on montre ou, hein, lexanp Baie du Cap, Pointe-aux-Piments. Donk nou bizin la osi fer sa. E donk, nou, seki nou pe dir, 2023, le gran sanzman. Pourkwa le gran sanzman? Parski 2023, nou pou an plin dan les retombées de la guerre Ukraine, nou pou an plin dan lanbargo ekonomik ki bann pei pe met an plas an se moman mem ek Joe Biden e misie le Premie Minis an Amerik, pou met an plas, nou pou an plin dan bann lezot kriz, linflasion, pri matier premier, et cetera. Me, nou pe dir ki gouvernman morisien bizin koumans prepar li a sa gran sanzman la, e ki bann, fer enn lapel a bann kamarad lopozision, ki zot osi, zot met latet, zot koumans prepar zot pou le gran sanzman, e ki zot aret perdi zot letan avek bann skandal, avek bann permitasion, nou pe zwenn, nou pou koz koze, nou pa pou koz koze. Me mwa, mo ena linpresion Parti Travayis pe zwenn Rezistans Alternativ, eski zot pou koz pri biye La Réunion? Mo panse se enn tigit tigit. Bon, vwala, enn tipe de sinism. Mo swet zot tou, lezami morisien, Rodrige, Agalega, diaspora, les étrangers à Maurice, les Bangladeshis, les Sri Lankais, le Sinwa, le Franse, tou, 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 tou dimoun ki viv dan sa pei la e ki interes li a nou bann soz. Mo swet zot enn tre, tre, tre bonn ane. E kouma nou dir dan Lespas Sitwayin, se pa difikilte ki inportan, se fason ou fer fas difikilte ki inportan. Right? Wi, mo ti ena nek de zafer, de pwin mo ti anvi bros enn tablo vit. Premierman, lor zafer ATOK. ATOK, kifer mo anvi koz sa, parski nou, kouma avoka, mo ti anvi dir ki si ATOK finn gagn so bail, setadir nou panse ki lafason ki finn aret li, ena dout ladan. E nou ti deza dir, dan enn konferans de pres, nou ti deza dir ki sa lalwa ki'nn amande la, Dangerous Drug Act Amendment Bill, vinn Act 2022, kot ti dir ki enn lapolis, avek lapermision de enn superintandan, li gagn drwa dispatch, purchase, offer to purchase drug. Mo ti dir li pa bon. Parski enn lapolis, li parey kouma tou dimoun, li pa kapav an posesion enn ladrog, apre li vinn legal pou li. Mo pa tro dakor ar sa. Wi, kapav fer li dan ki sitiasion kapav fer legal, selman dan trwa fason. Mo diskit avek mo kamarad, dan trwa fason li kapav ena enn ladrog enn lapolis. Swa kan li al fer enn landing, li gagn ladrog, li pran sa ladrog la, kan li pe amenn exhibit room, li an posesion, li gagn drwa. Swa depi exhibit room, li pran ladrog la, li pe amenn lakour, kan ena kes lakour, deziem posibilite. E trwaziem posibilite, kan enn lapolis gagn drwa ena posesion ladrog, kan li pran ladrog depi enn pwin, li pe amenn lot pwin pou detrir. Mo panse dan lalwa, ti bizin ena trwa lokazion kot enn lapolis li kapav an posesion avek enn ladrog. Sa fason ki lalwa ti fer, e mo ti tir latansion ki napa bon, e zot dir ATOK, problem ATOK pa ti pou gagne si bann la pa ti met an viger sa provizion la. Deziem, avan mo termine, mo deziem pwin, nou pe trouve ki repo rate inn ogmante, ki sa li pe vinn enn gran problem pou bann dimoun ki pran loan, sirtou housing loan. Mwa, mo pran housing loan, e mo housing loan, mo ena ankor 6 an pou peye. Mo ti pe pey enn sif, akoz sa repo rate la, mo pe bizin pey 1000 roupi anplis. E la, mo pe tann repo rate pe reogmante. Setadir, si gouvernman li pe donn 1000 roupi konpansasion, be li bien malere pou dir ki laplipar dimoun ki pran loan, e la mo tande, ena dimoun pe pey 2 a 3000 roupi anplis loan akoz sa repo rate la. Setadir, si gouvernman finn donn 1000 roupi konpansasion, be sa 1000 roupi la finn perdi ladan. Okontrer, dimoun li dan lapert. Ou pe donn 1000 roupi, dimoun pe pey 2000 roupi loan an sirplis akoz repo rate, be dimoun la li dan lapert. Setadir, sa konpansasion la inn fini perdi, li pena so rezon det. Mersi. Wi, e donk la, nou va termine an sizeran, parski ena osi boukou kestion 2022, ena finn gagn boukou timilt, boukou vag dan laprofesion davoka, avoka maron, anfin, boukou de soz, e osi bann avoka ki itiliz lapres pou diver rezon, lapres ki komet bann afer, e defwa nou remarke ki pena fact-checking, nanye. Ena boukou kiksoz ki sirkile. Nou pa pou gagn letan al dan sa problem la, me nou invit bann dimoun lir sa liv la, The Trouble with Lawyers, par Deborah Rhodes, ki enn gran ziris amerikenn ki fek tir sa liv la, kot ena enn chapter ladan ki interesan, lor regulation of the profession. E enn tipe osi, li koz lor press reporting, lor tou seki konsern lazistis. Mo panse ki nou pou bizin 2023 enn gran sanzman o nivo de la profesion, o nivo de lakour, o nivo di press reporting, o nivo de boukou de soz. Parski nou tou, le tout et n'importe quoi an 2022. Mersi. Mo konsey zot sa liv la, li disponib dan tou libreri morisien, The Trouble with Lawyers, de Madam Deborah Rhodes. Mersi. Donk, nou pe termine, mo les kamarad Solik. Wi, mo meyer ve. E mo sezi sa lokazion la pou swet tou bann sitwayin enn zwaye Nwel, meyer e bonn ane 2023. E nou panse ki lane prosenn, li pou enn lane pli meyer pou tou bann dimoun, malgre ki ena bann sanbroulman ekonomik ki pe vini. Wi. Donk, nou dir nou dernie fraz, se pa difikilte ki inportan, se fason ou deal avek difikilte. Mersi bann kamarad, a tre biento, disi a la rantre, apre la rantre lekol 2023.